Kali ini aku mau spill cat rambut yang tahan lama dan tanpa bleaching. Before, ini warna rambut aku. Akhirnya aku menemukan cat rambut sesuai dengan impian aku. Biasanya kalau aku cat rambut selalu ke salon dan ngabisin waktu berjam-jam. Tapi kali ini hanya 30 menit aja kita bisa cat rambut di rumah aja. Gak perlu mahal-mahal, gak perlu 300 ribuan. Apalagi rambut yang sepanjang aku. Biasa cat rambut dengan harga belasan ribu malah luntur. Yang paling penting itu bahannya alami dan gak bikin ngerusak rambut. Bahannya juga gak berbau keras. Satu packnya udah lengkap banget, ada sisir, handscoon, plastik pelindung telinga, dan plastik yang melindungi baju kita. Iya bener gak sih cara pakai plastik? Dan katanya kita kalau ngecat rambut itu ngambilnya dulu dari bawah agar semua warnanya merata. Rasa aku sih ini udah cukup merata.